Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Эфиргэ Аксен биэри студия Алиса Сибирякова. Биһи өбүгэлэрбит тыйыс тымныылаах хоту дойдуга хөп хөп түбэһэр сүөһүнү уһатан ииппиттэрэ, саха сүөһүтүн билиҥҥи туругун уонна инники кэскилин туһунан билиһиннэрэ бүгүн биһиэхэ кэллэ. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сүөһүнү иитиигэ уонна племенной үлэҕэ департаменын сүрүннүүр исписэлииһэ, биология наукатын кандидата Галина Николаевна Осипова. Үтүө күнүнэн, Галина Николаевна. Үтүө күнүнэн. Билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн төһө саха сүөһүтэ баарый? Кинилэри ким, ханна уонна хайдах көрөрүй-истэрий? Россия таһымынан оҥоһуллар төрүт олохтоох, аҕай ахсааннаах эстэн эрэ боруода сүөһүлэргэ анаммыт программаҕа саха сүөһүтэ киирэр кэскиллээх дуо? Бу уонна маннык ыйытыыларга хоруйдуур Галина Осипова. Дьэ, билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн саха сүөһүтэ төһө баарый? Итиэннэ кинилэри ким, ханна, хайдах иитэн олороруй? Билиҥҥи туругунан бэс ыйын бастакы күнүгэр Саха сирин үрдүнэн 1900 саха сүөһүтэ бар. Онтон 753 төбөтө ынах сүөһү буолар. Сүрүн улахан элбэх төбөбүт 700-тэн тахса төбө саха ынаҕа иитиллэн турар икки генофонднай питомникка, ол Бытантай диэн Эбээн Бытантайга турар питомник уонна Саха агроплем диэн биэс улууска бэйэтин участоктарыгар иитэн турар. Манна 700-тэн тахса төбө. Ону таһынан биэс базовай хаһаайыстыбалар Таатта улууһугар, Хаҥаласка, Горнайга, Сунтаарга уонна Хаҥалас улууһугар тураллар. Өссө ордук элбэх төбө 500-тэн тахса төбө ынах сүөһүтэ турар бу кэтэх хаһаайыстыбаларга. Бу бэйэҕит билэргэ курдук Эбээн Бытантай улууһугар кэтэх ыалга барыта саханаҕа иитиллэн турар. Ити 473 төбө буолар уонна оттон Үөһээ Бүлүүгэ биир кэтэх ыал эмиэ 504 төбөнү иитэн тураллар. Маны таһынан кыралаан кыра бааһынай хаһаайыстыбалар туохха Мэҥэ Хаҥалас улууһугар, Бүлүү улууһугар уонна Жиганскай улуустарыгар иитэн турараллар. Оннуттан судаарыстыбаттан үбүлээһинэ көрүлэр. Судаарыстыбаттан үбүлээһинэ буолан бу икки генофондный питомникутун бюджетнай тэрилтэлэр буолаллар. Кини полностью бүс-бүтүннүү государство суотугар республика бюджетер олороллор. Ону таһынан былырыын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын бирикээһинэн биэс улууска биэс тэриллиилээх хаһаайыстыбалар, бааһынай хаһаайыстыбалар үөһэ ааттаан ааспыт улуустарбар биэс хаһаайыстыбаларга базовайдар диэн сыаллаах, хадаачалаах, соруктаах. Кинилэр бу племенной үлэни күүскэ ыытаннар саха ынаҕын хаана уларыйыыта элбээн, генофондун байытар сыаллаах соруктаах үлэни саҕалаабыттара. Олорго оттон бу быйылгы дьылтан ата биир условнай төбөҕө 15 тыһыынча хаччы көрүлүөхтээх. Бу 2016 сылтан. Онтон атыттар бэйэлэрин суоттарыгар иитэн көрөн тураллар. Эбэм Бытантайга баар сүрүннүүр генофондный тэрилтэҕэ ааспыт кыһын үрдээх үчүгэй хотон тутуллан киирдэ дии. Уонна халалтата эмиэ уларыйда. Ол курдук урукку өттүгэр били саханаҕын иитиигэ бааһынай хаһаайыстыбалаах хаһаайыстыбаны тэринэн үлэлээбит кыыс онно халайааччы буолла дии. Кини үлэтин ханта хаалаан эрэр быһыылааҕай? Оттон билиҥҥи туругунан күүскэ этэртэн пока туттунабыт диэххэ наада. Бу министерство өттүттэн консультационный да өттө буоллун, үбүлээһин хаччы өттүнэн буоллун, үлэ бүтүнүүтэ, бүс бүтүнүүтэ бара турар. Онуттан саамай бу үлэбитин үүнүүр-тэһиинниир сыалтан-соруктан быйыл 2018 уонна 2022 сылга диэн үрдэ инники племенной үлэҕэ былаан ылыллан үлэтин саҕалаата. Ол чэрчитинэн бу икки генофондный питомник уонна биэс базовай хаһаайыстыбалар үлэлэрин саҕалаан ыыта олороллор. Галина Николаевна, бу кэлиҥҥи чахчыннан Россия таһымынан төрүт олохтоох сүһүөх аналлаах программа оҥоһуллар диэн кэпсээбитиҥ. Баһаалса бу туһунан билиһиннэрэ түһүөхтэрэ. Онтон ити бэйэҕит билэргэ кутта 1990 сыллар ортолоруттан сайдыылаах дойдулартан, тас дойдуттан ынырык өйдөөх элбэх араас борода сүөһүлэр, ынах сүөһү киирэн, биһиги бэйэбит олохтоох бородабыт Россияҕа үтүрүллэн, ахсаана аҕыйаан, сорохторо өссө эстэр турукка киирэн тураллар диэн специалистэр биллэрэллэр. Ол чэрчитинэн биһиги правительствобыт оттон Россия таһымыгар сыал-сорук туруорда бу сүөһүнү аҕалыыга омук дойдуларын донор оҥостубакка, үбү-хаччыны онно куппакка эрэ бэйэбит олохтоох бурдаларбытын сайыннаран, кинилэртэн үүтү, эти ылааһын тупсарыгар селекционный племенной үлэни күүскэ ыытарга диэн. Ол чэрчитинэн оттон быйыл кулун тутарга буолбут улахан мунньахха тыа хаһаайыстыбатын министерствотын мунньаҕар сорудах ылан билигин бу программа оҥоһуллуохтаах. Ол эбэтэр ведомственный целевой программа бу аҕыйах ахсааннаах. ынах уонна эстэн эрэр ынах бородаларыгар 5 сылга оҥоһуллуохтаах. Ол бу программаттан былаан быһыытынан 2019 сылтан федеральнай үбүлээһин көрүллүөхтээх уонна бүтүн Россиятааҕы селекциялыыр пельмени үлэҕэ научнай чинчийэр институт Москва куоракка баар тэрилтэ бу программа барыллааһынын оҥоро олорор. Бу иккис квартал бүтүүтүгэр бу программа проега ТХС министерствотыгар көрүүгэ киириэхтээх. Биһиги министерствобыт буоллаҕына бу манна бэйэтин сахатын анаҕын киллэрэр сылтан соруктан эмиэ үлэтин саҕалаан кинилэргэ төлөлөһө олоробут. Манна оттон специалистэр этэллэринэн тоҕо бу программа ылылларый уонна тоҕо бу туох улахан сыаллар соруктар туралларый диэн бу программаҕа да. Бу программаҕа бастатан туран специалистэр бэлиэтииллэринэн билиҥҥи туругунан Россияҕа холобура бу племенной үлэни, селекциялиир үлэни сөргүтэн биһиги олохтоох бородаларбытын тупсарар кыах баар диэн. Ол эбэтэр араас улахан племенной собуоттарга, сүөһүнү ууһатар центрдарга 25 ынах боруода араас оҕустарын сиэмэлэрэ уонна тыыннаах оҕустар иитиллэн тураллар. Онон бу үлэни сөргүтэр кыах баар диэн. Манна оттон этэллэринэн ордук тоһоҕолоон бу кэпсэтиигэ бэлиэтээн тураллар бу эстэн эрэр саха анаҕын боруодатын уонна Горнай Дагестан анаҕын боруодатын. Ол чэрчитинэн биһиги бу манна кыттан үлэлэһэ олоробут. Бу программаҕа бастатан тута туран ордук болҕомто ууруллар үлэ ыытыллыахтаах, мониторинг ыытыллыахтаах. Бастатан туран, ол эбэтэр Россияҕа бу бэйэбит олохтоох боруодабыт олохпутугар былыр-былыргыттан туһаныллыбыт боруодаларбыт ахсаанара төһө хаалбытый, кинилэр араастара төһөнүй уонна инники кэскиллэрэ хайдаҕый диэҥҥэ. Кинилэри илбэтэр кыахтаахпыт дуо диэн ити бастакытынан. Иккиһинэн балана бу борудалары инникитин сайыннарар сыалтан-соруктан бу программаҕа учуоттаныахтаах кинилэр регионнар уратылара уонна баллаҕына айылҕабыт уратыта уонна оттон биллэн турар государственнай стратегияны кытта сыһыары тутан бу үлэ барыахтаах диэн туруорсаллар. Үсүһүнэн баллаҕына бу регионнарга базовай хаһаайыстыбалар тэриллиэхтээхтэр бу бородаларга, олохтоох аҕыйах ахсааннаах уонна эстэн эрэр бородаларга онно анал площадкалар тэриллэннэр бу ыччат сүөһүнү иитэн бу үлэ тарханыахтаах селекциялыыр племенной үлэ. Төрдүһүнэн буоллаҕына бу федеральнай үбүлээһин 2019 сылтан көрүллүөхтээх. Манна буоллаҕына бу эстэн эрэр уонна аҕыйах ахсааннаах ынах сүөһү боруодатын төбөтүгэр уонна оҕустар атыр оҕустар төбөлөрүгэр эмиэ үп-харчы көрүллүө диэн былааннанар. Бэсиһинэн буоллаҕына оттон бу инникитин ыччат сүөһүнү бу племенной олохтоох аҕыйах ахсааннаах уонна бу эппитим курдук эстэн эрэр боруодалар ынах сүөһү атыылааһыныгар үбүлээһин эмиэ көрүллүөхтээх. Дьэ, оччотугар саха сүөһүтэ чахчы даҕаны арыычча сайдар кэскилгэ киирэн эрэр эбит дии. Ынах, оттон саха сүөһүтүн билигин холобура нэһилиэнньэ үгүс дьоннор ыйыталлар бу үүтэ этэ кыра ону иһи тоҕо наһаа рекламалыыгыт уонна тоҕо наһаа иитэ сатыыгыт диэн. Ото биһиэхэ Россия правительство сыалы садааччыны туруорар бу былыргы бородалар кинилэр сүтэн хаалыа суохтаахтар кинилэр инники биһиги көлүөнэбитигэр хааланнар селекциялиир племенной үлэҕэ атын боруодалары таһаарарга, тииптэри оҥорорго кинилэр олук буолуохтаахтар диэн. Уонна оттон өтөн олох үчүгэйинэн ылан эттэххэ, биһиги сахабыт ынаҕын истэр тутулуттан таһаараммыт, элбэтэн бараммыт селекциялиир үлэни тупсарыахтаахпыт. Үүтүн этин элбэтиэхтээхпит. Кэпсээҥҥэ иһин махтал Галина Николаевна. Эһиги Аксим биэриини көрдүгүт, болҕомтоҕо иһин махтанабыт.